king lagyo ni Pampo ni anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Inungalang musik keke daralum Panaduan muking Diyos kekeng kailangan Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria Panalangin niya pansaming daytan at sablang bansa dyan mong kapayapaan Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantay ako, king Diyos, sikpang mayupayang tuto, linalang king banwat yatu, at kang Kristo anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliging upaya ning banalay espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king kalungaldo, sinubliyang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk wanani Diyos sikpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung ka rin mabiyang pong mga mate. Sasalpantay ako king banal espiritu, king Santa Iglesyang Katolika, king pamisan mok di Santos, king pangapatawad ta rin kasalanan, king pangasubdirang miedeng mete, at king biela nanggo. Amen. Ipami at ikabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ni pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul, kintukso, nunay gapos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Yesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa janing ligayo, ibating kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga yanasa. Ring misteryo ning sala, ing mumunang misteryo, ing pangabinyag ng Jesus king ilog ning Hordan. Kang San Juan Bautista, anak mo may binyagyan, banal na Espiritu, inipaya, iba't banwa, ingeni makulada, ingdunaning mengabos, o ingduning Ginong Jesucristo,
Panalangin mo kami. Ipami at ikabanwa, misamban ning lagyo mo, tatang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, ket isulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa Saul king tukso no gapos mo kami kisablang marok. Amen. Kanita din natangay Jesus, Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka haring sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa janing ligayaw, ibating kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang gayanasa. O O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kaya king apining impyerno, Yuli mo sa ligaya banwari oras sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang lakwas mangailangan, king kaya kang pakadulo. Kakamal-kamalang puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Birhening Santo Rosario, ipanalangin mo kami, Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. Ingkadwang misteryo ning sala, ingkasal king Caino. Kinalaki patala, sinabira kang Maria, Nenga karela, pamintuan yung ing sabiana, Inheni makulada, indunaning mengabus,
panalangin mo kami. Induling Diyos, panalangin mo kami. Igpami at ikabanwo, mi samban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwo. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampoing patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawol king tukso, uni kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmuwa king grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay, at tuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoing sa dyaning ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, iuli mo sa ligaya banwari sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin lakwas mailangan king kaya kang pakalulo. Kakamag-kamalang puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Birhen ng Santo Rosario, panalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica. panalangin mo kami. Ingkatlong misteryo ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Diyos. King Yatubesiwala, Ginong Diyos mayupaya, ing sabla kaya menibatan, sukat yang sambahan at purihan, Virgen
Pami at ikabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi gingaldo-aldo, ibiyamo kaya kami kingaldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso no gapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya yung ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka haring sablang babae at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ngindunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoing sa janing ligayo, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, yuli mo sa ligay panwores sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin ang lakwas mailangan king kiyahang pakalulog. Kakamal-kamalan na puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami, Birhening Santo Rosario. ipanalangin mo kami, Patulunan ming Santa Monica. ipanalangin mo kami. Ing kapat na misteryo ng sala, ing pamanaliwa na as kay Jesus. King mismong harapan na maski na naliliwa. King anak mong pakamahalan at katulan, pakiramdaman. Ibigeni makulada, indunaling denapos, o induning ginong Jesu Cristo. Induning
Igpami at ikabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lugmo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyam mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampoing patawad mo kaya kami ring sala mi kaya anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka ka rin sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karet sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karet sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karet sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karet sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karet sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karet sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karet sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, muwaking grasyo, ingin ng Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karet sablang babay at tuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyaning ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, yuli mo sa ligaya banwores sa blang kaladwo, lalong-lalo na rin lakwas mangailangan king kaya kang pakalulog. Kakamal-kamalang puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Birhen ng Santo Rosario, panalangin mo kami, patulunan ng Santa Monica, panalangin mo kami. Ing kalimang misteryo ning sala, ing pangatatag ning banal ay Eucharistia. Panalayo Eucharistia, tutong sakripisyo yan. Katawan dinaunya, kayang daya, bibubuya. Tingin Immaculada, Imbuna Ingengabos, O Inyong Ginoo,
tabanwa, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul kintukso, nanigapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsikeka. Nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa janing ligayo, ipating kamumulad, ngenit kapilan man manggaman king alanang kayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo sa ligay banwaring sablang kalado, lalong-lalo na retang lakwas mangailangan king kayakang pakalulo. Kakamal-kamala na puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Birhening Santo Rosario, ipanalangin mo kami, patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. Ing litanya ning Birhen Mario, Ginoo pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo pakiramdaman mo kami. Kristo, pakapakiramdaman mo kami. Diyos sigpaban mo. Pakaluluan mo kami. Diyos anak aming yaklub king yato. Pakaluluan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Pakaluluan mo kami. Santa Trinidad Ameto nga Diyos. Pakaluluan mo kami. Santa Maria.
panalangin mo kami. Santang Induning Diyos, Panalangin mo kami. Santang Birhen ding Birhenes, Panalangin mo kami. Indunang Kristo, Panalangin mo kami. Induning Santa Iglesia, Panalangin mo kami. Induning Divina Gracia, Panalangin mo kami. Indung alang kasalad-salad, Panalangin mo kami. Indung kalinis-linisan, Panalangin mo kami. Indung alang kayumanan, Panalangin mo kami. Indung alang malit king ema tulit, Panalangin mo kami. Indung alang bakas kasalanan, Panalangin mo kami. Indung kairog-irog, Panalangin mo kami. Indung makapagmulala, Panalangin mo kami. Induning masampat a uso, Panalangin mo kami. Induning meglalang, Panalangin mo kami. Induning mengabos, Panalangin mo kami. Berhe na kapantas-pantasan, Panalangin mo kami. Berhe na sukat igalang, Panalangin mo kami. Berhe na sukat ibantog, Panalangin mo kami. Berhe na mayupaya, Panalangin mo kami. Berhe na mapamakalulu, Panalangin mo kami. Berhe na matibay lubking mayap, Panalangin mo kami. sa labining katuliran, Panalangin mo kami. luklukan ning kabyasnan, Panalangin mo kami. panibataning tulami, Panalangin mo kami. lulalan ning kabanalan, Panalangin mo kami. lulalan na sukat irangal, Panalangin mo kami. lulalan ning makamal ning deborsyon, Panalangin mo kami. Rosang epaisi pa ulaga, Panalangin mo kami. Tore ng David, Panalangin mo kami. Tore ng Marfil, Panalangin mo kami. Balea ginto, Panalangin mo kami. Kabad ning tipan, Panalangin mo kami. Pasbul ning banwa, Panalangin mo kami. Tala ning munag, Panalangin mo kami. Kamasmas ding salunan, Panalangin mo kami. Baksak dalan daring makasalanan, Panalangin mo kami. Mapamatula ka ring malungkot, Panalangin mo kami. Mapangampun ka ring Kristiyano, Panalangin mo kami. Reyna ring Angeles, Panalangin mo kami. Reyna ring Patriarkas, Panalangin mo kami. Reyna ding Propetas, Panalangin mo kami. Reyna ding Apostoles, Panalangin mo kami. Reyna ding Martires, Panalangin mo kami. Reyna din Confesores, Panalangin mo kami. Reyna ding Birhenes, Panalangin mo kami. Reyna din Sablang Santos, Panalangin mo kami. Reyna eme ang asnaking kasalanan na mano, Panalangin mo kami. Reyna miyuli banwa kaladwat katawad, Panalangin mo kami. Reyna ning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. Reyna ning Pamilya, Panalangin mo kami. Reyna ning Karatunan, Panalangin mo kami. Reyna ning Meto Ketawan, Panalangin mo kami. Koldero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ni Yatu, Ginoo, patawaran mo kami. Koldero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ni Yatu, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Koldero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ni Yatu, Ginoo, pakaluluwan mo kami. Mahapuray na, imbunaning pakalulu, mahapuray na, deyo mo panaligan ni, apuray na, ikangausan ni, ikeng pepalakwa na anak ng Eva, mangisnawanan ni, karalungan ni, mga tatangis kening karinaning lang. Namunawari, o ke kaming patulunan, balikdan mo kami. Matang mapamakalulu, bahapuray na, kanakan mo kami. Potang atina keking sepunaning biyemi. Ipakit me Jesus, ipakit ke kami, ing bungang kanwana ning sepupunan mo. O mapamakalulu, o malugod, o mayumong Virgen Maria. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran na bang naning pengako ng Hesukristong ginuta mo. Manalangin tamo. Diyos ming malugod,
ang pating bugtong mong anak, king bien at kamatayan at pangasubli ng mebye, pepakit na kaya kami nga blasting biela nanggo, daptan mo sapo, king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo, ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ning kalamnando, at layo ming akam taning pangakuro, king uli na ng mga Jesucristong ginuta mo, yanasa. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoing sadyaning ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoing sadyaning ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. Ligaya king Ipat, king Anak at king Espiritu Santo. Antimoing sadyaning ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanang gayanasa. King Lagyuning Pa, poning Anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Amen. Aldo kang Maria, kagalit at malsinta, uling yaing kekeng Hindu, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuri, king rey ng matas dilim, ausan niya Birhen Hindu, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuri, king rey ng matas dilim, ausan niya kekeng Hindu, malugod kekeng